Tiang pelungguh sami beda lumbar ngiring, nggih, yang terima ruan warisan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang pelungguh sami, Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati. Ada tiga yang akan tiang sampaikan hikmah maulid ini. Nggih? Yakni Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, tiang pelungguh sebab saq ngiring maulid, nggih, sebab saq ngiring ngaji maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada saq tau pesolah telu perkara. Saq araq eleq diri tiang pelungguh, saq araq eleq raga tiang pelungguh. Maraq baruq tebaosin sareng-sareng Ustaz Hasanuddin. Nggih, Nabi Muhammad tiang pelungguh ndeq tau jari Nabi Muhammad. Laguq tiang pelungguh adeq tau maraq Muhammad. Muhammad niki napi? Sifat yang terpuji, cara saq solah. Ie pun teselamet leq dunie sampai dateng akhirat. Napi kenen syafaah, Ibu, lamun base tiang pelungguh Telaga Lebur? Nggih, base tiang pelungguh jaq syafaat niki pertolongan, adeq tetulung. Nggih, adeq tiang pelungguh sami tesyafaat, tetulung lemaq leq jelo kiamat. Yang pun berdoa mudah-mudahan nggih. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali. Nggih. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami, baik Bapak Ibu, jawab salam, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Mudah-mudahan ticar rezeki saq berkah, berlimpah, dimudahkan menuju Mekah Madinah. Oleh-oleh, jauh oleh-oleh, sejadah dait tasbih. Ibu-ibu saq ndeq jawab salam tiang, mudah-mudahan semamen merariq malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa. Begini ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama pelungguh tiang muliakan, ta'zimi, Ayahanda Mukarram Bapak Tuan Guru Haji atau Doktor Tuan Guru Haji Mun'am. Yang kita doakan beliau, mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta dengan seluruh keluarga dan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Sampun rauh di tengah-tengah tiang pelungguh, Kiai Al-Mukarram Tuan Guru Haji Jamaluddin, niki leq Kerimbo. Wikan bareng Kerimbo, Ibu? Turun dengah, nanti doang temen kede, kasih. Nggih, niku Kecamatan Janapria. Nggih, doang beliau siq tiang. Nggih. Liwat tiang juluq, ie pucuk Janapria. Nggih, beliau, nggih, boleh berkesempatan hadir. Kita doakan juga mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Al-Mukarram, lupaq pasengan baruq beliau, Tuan Guru niki leq Bonmas, Tambelinggih. Nggih, kita doakan mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Al-Ustaz Hasanuddin Sanada, nggih, tokoh agama, tokoh masyarakat, sekdes, nggih, dane-dane sami para undangan seluruhnya saq berkesempatan hadir, laki bini, inaq amaq, nine mame, toaq beleq kanak, hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdien nahdiyat. Napi lain malik? Inaq iring, inaq ira. Sai saq ngiring ie beridah. Nggih. beridap senang, beridap gembira. Lebih-lebih mangkin niki lueq para tuan guru yang tiring. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas paica, atas anugerahnya, sehingga tiang pelungguh sami berkesempatan hadir leq jelo mangkin niki, leq akhir Rabiul Awal tanggal 28. Pelungguh sami berkesempatan, dewek mau iring pelungguh. Semua nika adalah satu anugerah, satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab nika dawek sareng sami melafazkan kalimat tahmid dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat teriring salam kalipan junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh, mudah-mudahan ican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, dari awal mukadimah pengajian, nggih sampun tiang pelungguh penjelasan, nggih tame ruan hikmah-hikmah pengiringan tiang pelungguh. Nggih, termasuk ayahanda pengasuh pondok pesantren, sampun penjelasan tiang pelungguh bahwa entas saq ngiring niki adalah bagian daripada kenyeket perenu, kenyeket runguq, kenyeket sambung, kenyeket pebeleq, kenyeket tiang pelungguh sami, nggih, bagian daripada warisan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagian daripada warisan Nabi, termasuk ulama niki adalah warisan Nabi, ilmu warisan Nabi. Jadi tiang pelungguh sami beda lumar ngiring, nggih, yang terima ruan warisan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq kesempatan niki, karena niki baru kaset pertama motor niki, Pak Guru, nggih. Ndeqman kaset kedua bareng, nggih. Ndeqman kaset ketelu, nggih. Niki baru motor kaset pertama. Saq pertama ibarat aiq telek. Ikan ibarat aiq telek, Ibu. Aiq besok i apa-apa. Ampun. Nggih. Jadi dewek kan ibarat besok ime dulu niki. Nggih, bareh to isin, to jangan, to manok, to ore renggi. Nggih, opak-opak banget, bareh buah-buahan, ini para tuan guru. Laguq ndeqman araq buah, ndeqman araq nasi, ndeqman araq kanduk, lamun ndeqman araq besok ime. Ya, betul, ya. Tepuk tangan. Iya tanda yang kesatu, baik jaja. Iya tanda yang kesatu, baik nasi. Lamun wah sogol besok ime. Ya, duduk. Nah, jadi sami jamaah yang kami muliakan, hormati, laguq insya Allah, nggih, imam-imam habis ime, bersih dikit. Nggih, nah, niki. Ampura sami jamaah, nggih, ya ampun tangaru. Kebetulan, nggih, aran bulan nie. Nggih, bulan nie. Bulan taoq para tuan guru tiang pelungguh nike Jarum Super. Wikan maraq Jarum Super, jarang di rumah, suka pergi. Pergi menghadiri hajat umat, hajat jamaah, bukan hanya di masjid, di madrasah, musola, bahkan kadang-kadang pribadi, tiap-tiap gedeng taun rayaan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sami termasuk dewek, nggih, tang bejanji sekitar 10.30, jam 10 jam undangan. Niki leq masjid Bidang Batang Gantung niki Lembang. Jadi dewek selesai nyampean mangkin, dewek langsung kak bepamit. Nggih. Aruan tan sadangan ke penamat niki aja lalu pamit. Kedung lah sebut yang onyek kita. Jadi bukti, nggih, ndeq jaq buka rok, mana-mana buka bendang. Tiang pelungguh sami, Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati. Ada tiga yang akan tiang sampaikan hikmah maulid ini. Nggih? Yakni Bapak Ibu yang kami muliakan, hormati, tiang pelungguh sebab saq ngiring maulid, nggih, sebab saq ngiring ngaji maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada saq tau pesolah telu perkara. Saq araq leq diri tiang pelungguh. araq eleq rage tiang pelungguh. Maraq baruq tebaosin sareng sanak Ustaz Hasanuddin. Nggih, Nabi Muhammad tiang pelungguh ndeq tao jari Nabi Muhammad. Laguq tiang pelungguh adeq tao maraq Muhammad. Muhammad niki napi? Sifat yang terpuji, care saq solah. Ie pun teselamet leq dunie sampai dateng akhirat. Tentu dengan tuntunan, tentu dengan ajaran, tentu dengan anjuran dari para ulama. Kembe ulama? Ulama warasatul, innal ulama warasatul anbiya, al ulama amanaullah ala khalqih, al ulama masabihal ard. Ulama niki damel amanat untuk pelungguh tiang, tuan guru, tuan guru tiang pelungguh. Ulama adalah sebagai dilah, sebagai penerang, sebagai obor, adeq selamet leq dunie sampai dateng akhirat, adeq ndeq besifat maraq entan binatang. Ibu? Ibu? Masih miru? Alhamdulillah masih. Mbe haq pesolah isiq sebab maulid tiang pelungguh? Yang pertama, catet niki. Tiang pelungguh sami maulid adeq solah saq pertame, adeq solah lisante. Adeq solah biwih. Adeq solah mulut tiang pelungguh. Lamun base bawaq palingan, sungap. Nah, sungap. Sungap. Leq dalem sungap niki araq kocet. Ndeq bedowe tolan. Laguq, oh, iye gati. Teparan aran asaan. Lidah. Ie ampun pelungguh tiang, Bapak Ibu. Lueq lapis, lueq gagaq lisan tiang pelungguh. Pertame jari gagaq lisan tiang pelungguh, tepiaq sangket kiri kanan. Satu, ie gagaq lisan, sangket kiri kanan. Saq kedue, nggih, tepiaq jelamer bawaq atas. Nggih. Ketelu jari gagaq lisan, tiang pelungguh teciptaan tegigi atau pageran, lamun base bawaq taring. Nggih. Pageran araq deq pager. Laguq memang fungsi pager, pageran. Tiang pelungguh tejagaq muq leq dalem, leq dalem pertame sangket kiri kanan. Kedue, jelamer bawaq atas. Ketelu, gigi bawaq atas. Kuat-kuat ampun niki. Saq tejagaq ndeq bedowe tolan. Haq bejage, ie bedowe tolan. Laguq masih bunyi ini. Ibu, maka tiang pelungguh bertugas, hikmah ngiring maulid, adeq semaraq baruq nike, tao jagaq lisan tiang pelungguh, tao jagaq lidah tiang pelungguh, mbe-mbe taoq irup, sai-sai siq kance tiang bedait, sai-sai kance tiang bertetangge, berumah tangga tiang pelungguh, yaq akur, yaq solah, selame tao tepelihara lisan. Nggih. Salamatul insan, selamet manusie niki lamun tao pelihara eleq ili asaq-asaqan. Beleqan suare. Mbe tao due lisan? Mbe tao? Coba, coba kita due lisan. Hah? Niki Bapak Ibu hati-hati, karena sumber malapetaka adalah di lidah. Sumber malapetaka adalah ada di lisan. Ie pun Nabi bepesan, benasehat Nabi, Nabi base Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Sai-sai pelungguh tiang beriman, sai-sai pelungguh tiang percaye, sai-sai pelungguh tiang sadu beriman kepada Allah, percaye pada terjadi kiamat, falyaqul khairan, hendaklah berkata yang baik. Lamun ndeq tao ngeraos solah, lamun ndeq tao ngeraos bagus, belat teduq, laguq teduq nike ye sulit. Sekeq basen selakian, sekeq basen semame, satak kuning ngibal ye. Berbeda mane kelanding, kena to. Kuning ndeq sampai kelanding dengan bapak-bapak nggih. Ah, iya, pun maulid adeq tao jagaq ucapan. Saq laki jok sebinian, tao jagaq ucapan. Pelungguh saq bini jok selakian, tao jaga ucapan. Napi base Nabi, "Athib bil kalami," adeq saq solah, saq sugul, leq sungaq, leq biwih masing-masing. Pertame, maulid niki adeq solah lisan tiang pelungguh, adeq solah ucapan tiang pelungguh. Sibukkan ladang pelungguh, hiasi sungaq pelungguh. Pesengeh napas tiang pelungguh dengan solawat, dengan zikir, dengan tasbih, ye huruf-huruf Al-Qur'an, ye siq pesolah, ye siq pebagus lisan masing-masing. Ibu, terjadi cekcok rumah tangga berawal dari lisan. Coba ulang, terjadi cekcok rumah tangga berawal dari, dengan besiaq ipar kance ipar ndeq saling kewaq gare-gare pelinggih, kadang iniq ndeq kewaq mentoaq gare-gare ndeq tao betetangge solah gare-gare leq pekan lueq kance bekeselaqan gare-gare. Ya bener, jaga lisan. Apik-apik. Ya, beropak-opak. Baruq lo tesuruq apik-apik beruni. Kontrol ucapan. Baik pelungguh tiang di rumah tangga, pelungguh sami di rumah, pelungguh sami leq bidadari, solah-solah base, Ibu. Nggih. Nggih, separo solo saq dengah bije, dengah bayi. Solo hayung ai. Yung ai, anu, apa ngaran? Bayi. Eh, mule kamu jadi neneq, bayi uras maaf, cantik banget. Coba solah-solah, selawat. Si bedengah kebek. Ini lain-lain muni. Neneq pura sama, cantik senoaq, muni kene bayi. Aku bayi beton kene. Solawat. Isi bedengah, Ibu, nggih. Baru-baru ini kan tasbih, si dulu semangat kan. Solawat. Neneq papan tak boleh tuan, kata dulu si selawat. Mun dengah-dengah aja lain-lain. Singku, si singku, gelang-gelang angkat bumi. Berarti tanya itu teman si pakai berat. Tuh. Muq lagu-lagu ndeq-ndeq, mun kaduan dengah bayi, dengah bije. Ya Allah, perempetan nani ngelowet kanan. Ndeq madu boleh sekolah, wah, mirip lari, belang bembek. Nah, itu. Karena apa? Karena bersumber dari tiang pelungguh, dari lisan yang tidak baik. Dari lisan saq ndeq satu. Mane-mane pun baik, mane dia suka bagus. Nggih, nggih, arah Ibu, nggih, anu pengukuhan. Yang kedua, singkat-singkat. Yang kedua, adeq saq napi solah, adeq solah ate. Nggih, karena ate nike, lamun wah solah ate, solah awak selapuq. Lamun sede ate, milun berat selapuq. Bagaimana lisannya, bagaimana penenteng solah, lisannya solah, ime solah, melangkahkan kaki solah. Lamun wah solah ate, maka pelungguh tiang pelihara ate, ndeq kotori isiq dengki. Iya, itu sakit penyakit ate apa? Bahaya. Iya, jari sedaq amal ibadah tiang pelungguh adalah dengki, telon ate leq dengan lain. Ibu? Dengan tetangge beli kulkas, nie belok. Tetangge titit dateng dealer, jual motor, nie sepi. Tetangge salin balen, palang, nie. Teparan taek darah tinggi siq dokter, laguq gare-gare kembe tetangge beli mobil. Ibu, ciri-ciri dengki niki becat tebak apa? SMS. Iya, ciri-ciri dengki. Napi kene dengki SMS? Senang melihat orang susah. SMS, susah melihat orang senang. No, Ibu, hati-hati. Lamun kanti pelinggih senang melihat orang susah, nyeken ngelengket penyakit telon ate. Lamun pelungguh tiang susah melihat orang senang, nie susah dengan senang. Nggih, baru-baru dengan beli kulkas, nie belinting, taek sakit dulu. Allah. Bersihkan hati. Tujuan pelungguh tiang maulid adalah adeq saq solah kedue, adeq aden solah. Yang ketiga terakhir, aden saq solah pegawean te. Aden solah rage zohir batin tiang pelungguh, karena due tican nikmat siq Neneq tiang pelungguh. Nikmat zohir, nikmat batin. Saq due niki harus jaga, harus pelihara, harus bersihan. Ibu, aden solah ibadah tiang pelungguh, aden bagus ibadah tiang pelungguh, aden solah ati diisi dengan ketaatan, diisi dengan ketakutan, takut juk arepan Allah Taala. Nggih, aden araq khauf di dalam diri tiang pelungguh lebih kuat rasa takut kepada Allah Taala. Nah, niki Bapak Ibu yang kami muliakan hormati. Jadi tiang pelungguh telu harus solah, ia punya selamat dunia akhirat. Pertama, solah lisan. Kedua, solah ati. Ketelu, solah pegawean. Yang terakhir, tiang ajah pelungguh sekeq due leq bulan Maulid niki. Ibu, adeq araq yang gading mantuk. Niki kontek niki. Nggih, tiang pelungguh insyaallah, ie tembace araq sekali doang, nggih, dengan menyebut pasengan Rasulullah sallallahu alaihi. Mauq napi jage daran makan minum tiang pelungguh, adeq ndeq sampai lupaq bace sekali mudah-mudahan, nggih. Napi yang bace pelungguh, yang bedaran, yang ngenem, nggih, yang napi aran niki, tiang pelungguh ndeq lupaq bace mane-mane araq sekali. Lebih-lebih niki bulan Maulid, tentang napi aran sampean pelungguh sami. Napi yang bace Ibu, nawaitu syifa bi barakatil Mustafa. Nggih, ulang. Nawaitu syifa bi barakatil. Pirang bace? Jagem ngupi jage, jagem daran teh jage, jagem besuap jage, ie siq romboq doe makan pelungguh. Napi kene nike? Tiang pelungguh sami, nggih, menjadikan, ya Allah, nggih, yang terjadian, napi saq mendaran, napi saq tame juk dalem bosaq pelungguh adalah menjadi penawar, menjadi obat zohir batin kita bi barakatil Mustafa, dengan kemuliaan, keistimewaan Mustafa adalah salah satu nama dari sekian nama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saq dalem Dalail niki keluwe araq 201. Apal, Ibu? Nawaitu syifa bi barakatil. Coba ulang. Nawaitu syifa bi barakatil. Ah, tanda tak ijazah mangkin, pelungguh sami yang tunas, angkat ime. Angkat ime. Baru dengar nanti masih dengan dua soal. Angkat, tanda, tanda, angkat. Nggih, mudah-mudahan barokah. Mudah-mudahan manfaat. Dadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama pelungguh tiang muliakan ta'zimi, kita doakan Abahanda Al-Mukarram, Tuan Guru Mun'am. Kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta dengan seluruh keluarga dan kita semua. Amin ya rabbal. Akhina Al-Mukarram Al-Ustaz Hasanuddin. Nggih, kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, beserta seluruh keluarga de tiang pelungguh sami selapuq. Beliau ha baruq, beliau saya pasengan baruq sekdes, masih nak sekdes aran. Iya tugasan sekdes, ibu ndeq naranan. Ah, iya wah nike, nggih. Mudah-mudahan beliau juga panjang umur, sehat. Nggih, istiqomah, nggih, perempun ruen pengajian-pengajian para tuan guru. Alhamdulillah. Niniq mamiq sanak bije, bije-bije pelungguh sami yang mondok di pondok pesantren niki. Kita doakan jari bije jari saq berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Amin ya rabbal alim soleh, nggih, soleh solehah. Amin ya rabbal. Hadirin wal hadirat, sami jamaah laki bini, pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, baik lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan hormati, hadirin hadirat, nahdin nahdiyat, muslimin muslimat, inaq irin inaq irat, saq wah besunat, de saq ndeqman besunat. Nggih, yang berbahagia, alhamdulillah. Tiang pelungguh sami ngaturan puji-pujian leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanden dengan anugerah Allah, dengan nikmat Allah, tiang pelungguh sami taut ngiring bekumpul jelo mangkin. Nggih, tican tiang pelungguh nikmat, Bapak Ibu. Tican tiang pelungguh kenikmatan. Atau maraq atur saq kasar ampure, pelungguh tiang tebeng berbagai macam ruen nikmat Allah, sehingga jelo mangkin leq awal Dzulqaidah atau awal Mei tiang pelungguh sami taut bedait malik. Alhamdulillahi rabbil. Masih tanduq tiang, Ibu? Masih meling? Masih enget? Napi memenget? ABC no badeqen, ye. Nggih, alhamdulillah. Eleq bulan Ramadan lah, Ibu, nggih. Alhamdulillah, nggih, bulan Ramadan. Terus malem leq Masjid Nuzul, mangkin ketelu kali niki. Alhamdulillah, empat kali. Nggih, araq pemakaman keluarga dari beliau niki, nggih. Alhamdulillah. Sholawat teriring salam kalipan junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, tentu dengan doa tiang pelungguh, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Napi kenen syafaah, Ibu, lamun base tiang pelungguh Telaga Lebur? Nggih, base tiang pelungguh jaq syafaat niki pertolongan, adet tetulung. Nggih, adet tiang pelungguh sami tesyafaat, tetulung lemaq leq jelo kiamat. Yang pun bedoe, mudah-mudahan nggih. Amin ya rabbal. Sami jamaah yang tiang muliakan, Bapak Ibu, tiang pelungguh sami ngiring hadir mangkin niki, yat pecukup atau maraq atur tiang saq kasar, yat sembesuh diriq. Ibu? Nggih, adet saq besuh-besuh niki, ie ampun ninggal dunie. Nggih? Disebutkan basen ulama bahwa tiang pelungguh sami yat ngiring, Bapak Ibu, adet tao sempenoq, tao sembesuh, icanin makanan leq empat taoq eleq diri tiang pelungguh sami. No, Ibu, pire? Empat. Mbe empat? Mbe, Bu? Ah, ndeqman tebahasa, nggih. Saq pertame, makanan koleq neleq diri tiang pelungguh, ada makanan jasad. Nggih, sekeq. Nggih. Kedua, ada makanan lisan. Mbe taoq lisan? Bedoe. Coba kengatan. Nggih, ndeq ngenjeq, nggih. Ketelu, makanan ate. Nggih. Keempat, makanan ruh. Makanan nyawe. Tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, Adeq ngiring tao sembesuh nah niki. Adeq ngiring tao pecukupen. Lamun wah cukup makanan jasad, lamun wah cukup makanan lisan, lamun wah cukup makanan ati, lamun wah cukup makanan ruh, makanan nyawe tiang pelungguh, empat sehat, lima sempurna, enam besuh. Pitu ampoq malik. Ah, ngagi, nggih. Nah, niki. Paham niki? Yat bahasa sekeq-sekeq. Nggih. Kanden tiang pelungguh sami masih Bapak Ibu, nggih. Tiang pelungguh masih eleq diri tiang pelungguh, eleq raga tiang pelungguh Bapak Ibu. Empat, yat harus besok persi. Nggih, saq yat sucian siq pelungguh tiang empat, haq baruq empat makanan. Nggih. Saq kedue, saq harus ngiring pelungguh tiang besok persi. Saq yat harus ngiring pandiq tiang pelungguh. Ade saq pas, maraq manik Allah Taala ade bakat pelungguh tiang tekangan. Nggih, ade tiang pelungguh sami, sesungguhnya Allah Taala nike sangat seneng, sangat cinte ojok panjakan saq tao besok persi diri. Ibu, nggih. Mbe yat besok tiang pelungguh, mbe yat ngiring persi tiang pelungguh. Pertame, adeq bersihan diri tiang pelungguh eleq kotoran, eleq nejis, hadas, no pertame. Nggih. Kedue, yat besok persi diri tiang pelungguh, jasad niki eleq segale ruen dose asa-asa al-a'la. Nggih, dose. Ha, saq ketelun, yat besok persi ate tiang pelungguh eleq kotoran, eleq penyakit-penyakit. Saq keempat, niki memang tinggi, laguq yat bahas, sai taon laun pelungguh sami tican derajat saq keempat adalah membersihkan hati selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, paham? Ati meno entah tane. Oh, lanjut. Nggih. Nah, mauq tiang pelungguh mangkin Bapak Ibu, yang pertama baruq nike adalah pelungguh tiang mbentat pecukup jasad, makanan aja-aja asa-asa jasad, kurang keras. Ndeqman tijuan. Aja-aja asa-asa jasad, hambe aran jasad. Mbe iye? Niki dari ujung rambut sampai telapak, saq bau monyan, saq bau nampak eleq julu niki, niki jasad. Nggih, niki teparan aran, hambe aran jasad niki. Ampure, nggih. Ha, ni jasad ni. Nggih. Nah, jasad tiang pelungguh niki Bapak Ibu masih tao berfungsi, masih tao ngeleleq, tao ngeleleq. Taon bebase, taon beruni, taon berucap, taon nyererok, taon ngejit, taon meok. Ha, nggih, tao doang. Kemben? Karena masih adanya ruh leq dalem, lamun niki Bapak Ibu kerongkongan, den bine maraq dengan piaq topat tengkorong, dengan piaq cerorot tengkorongan. Kerangke. Nggih, masin berfungsi, masin bekene manusie, kemben masin araq nyawen. Nggih, lamun wah pisah dait ruh, lamun wah pisah dait nyawen, engkah jari manusie, laguq napi jarin? Emaq-amaq, ayit-ayit. Nah. Ibu ni, nggih, tetu atau ndeq? Sampun nem serioq mayit. Sampun nem serioq mayit berembe ruen? Taon ngejit. Meparan jaq araq mayit tao ngejit. Nggih, dengan wah, pelungguh niki wah mate atau ndeqman? Berarti masih te. Nah, fungsikan irup niki. Nggih, fungsikan irup pelungguh tiang Bapak Ibu. Kanden napi tiang pelungguh sami, segale entam saq irup, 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 irup niki akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu. Yang pertama, Bapak Ibu, adalah makanan jasad tiang pelungguh. Lamun makanan jasad niki ndeq yaq nyerang pelungguh sami yaq dateng jok majelis niki. Tao pelungguh lamun tuaq lapah karing miaq besuap. Tetun ibu? Oh, lamun makanan jasad niki jaq ndeq yaq teceritaq tiang pelungguh. Laguq walaupun menike basen Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, aden saq napi salamatul jasad fi qillatit ta'am. Selamet jasad niki, solah jasad niki, lamun tao tepelihara, tao tekontrol. Qillatut ta'am niki lamun base terjemahan ibu adalah sedikit makan. Ibu, sekediq meda. Laguq iye basen jamaah, wah, lamun mentie pengajian jaq ndeq ketau uni. Nggih, ndeq napi niki kene. Tetapi mun dewek, nggih, basen beliau, selamatnya jasad, solah jasad, solah rage tiang pelungguh, lamun tuah tao jagaq makanan haq tame jok dalem ti jok bosang, lamun base toan nu. Nggih, bosang. Wikan maren bosang. Takaq empaq nu. Laguq niki jaq bosang tian kene. Nggih, iye aran bosang. Nah, selamet jasad niki, Bapak Ibu, lamun tao pelungguh tiang kontrol, jagaq makanan haq tame. Nggih, mut jagaq bosang, jagaq tian. Nggih, nendeq berlebih-lebihan. Nah, Ibu. Niki ya kene, nah, baruq niki. Paham niki? Nah, jari niki adalah jasad. Nah, jasad niki butuh makanan, butuh minuman. Laguq basen Imam Ghazali baruq, salamatul jasad, selamet jasad niki, solah jasad niki apabila pelungguh tiang, Bapak Ibu, taot kontrol makanan ataq-ataq eme-eme. Nggih. Jari pelungguh tiang nendeq bebasan diri. Oh, misal contoh, pure, nggih, ak tokol malik. Ha, ka perituq jasad dengan ni baruq, nggih. Ha. Ibu, baret nganjang malik, nggih. Jari tiang pelungguh niki, nggih. Lamun baruq sami jamaah, tiang pelungguh tekontrol, nendeq sampai berlebih-lebihan. Nggih. Contoh, contoh. Oh, pelungguh sami seneng daran duren, misal. Oh, demen anu papum kanak. Pebutuhan em tu demen lalo siq duren. Mu lalo belingan tu makan-makan seterek tejuan. Eh, menoyang ndeq ngoyang, ndeqman nyembih. Mu wah peneng din taun-taun jalan nuju kebong. Nah, nin bau berlebihan. Oh, dengan niki seneng siq daging, contoh. Nggih, daging kambing dia seneng, daging, oh, seneng-seneng. Oh, demen lalo siq jangan, demen lalo siq daging. Jauqan nanti, tejuqan jangke setenge timbang. Mun belosor, bentan, ndaraq kengoneq engkah tau tuis. Nah, no jari mudarat, Ibu, napi-napi, timaq solah, timaq bagus, lamun berlebih-lebihan tan tame, jari mudarat. No, Ibu, jari tekontrol, tejagaq makanan haq tame. Ini zohirnya. Nah, tiang pelungguh mangkin nendeq saq, ye maraq basen dengan, tuelah tu benes semarang rapet tepemes. Nggih. Andin peduli halal haram, pokok besuh unin. Naudzubillahi min. Nah, jari sekalipun solah laguq anu ndin, napi aran nike, sekalipun bagus, sekalipun solah, lamun ndeq halal jaq jagaq kendeq tamaq jok dalem ti. No, paham kene niki jarin? Jari ndin semata-mata hanya mengurangi makan, Bapak Ibu, namun mengontrol, menjaga, ie ampun yaq selamet, ie ampun yaq solah jasad tiang pelungguh, lamun tao jagaq makanan haq ta, nendeq maraq baruq, tuelah tu benes semarang rapet tepemes. Nggih, rakus jari te. Nggih, napi rakus ndin peduli halal haram, yang penting abe-ebe as usuh. Ndit peduli lemaq unin, kan? Ie unin batur, ndeqn peduli. Yang penting saya kenyang, yang penting saya besuh, terserah mau halal mau haram, keduaq daken lemaq pikir nuni. Yang penting nani be. Nah, ini yang salah, Bapak Ibu. Maka pelungguh tiang berikhtiar, pelungguh tiang berusaha. Ibu nggih, pete jari sangu untuk napi? Makanan jasad. Tujuannya apa? Adeq saq pelungguh tiang beduit tenage, beduit balung untuk ibadah. Nah, Ibu nggih, adeq saq jari ibadah tiang pelungguh. Berusaha pelungguh berikhtiar. Nggih, jangan jadi orang pemalas. Nggih, berusaha, berusaha pelungguh napi-napi tom tao silaq jari sangut leq dunie untuk bekal adeq beduit tenage kan? Karena setiap makanan jasad yang masuk mengalir jok daraq tiang pelungguh, mengalir jari tenage, dait saq kedue, ie jari kotoran, ampas-ampas, sampah-sampah nike teketeh ojok WC. Nggih, ie ampas-ampas setelahan saq taliran ojok awak, taliran jok penapiran niki, tendes pelungguh, otek ket niki, taliran jok selapuq, ie jari tenage. Lamun ndeq medaran, laun lemes lopek. Nggih, ndeq naraq bedoe mbak. Maka makan makanan yang bervitamin, maraq baruq nike, empat sehat, lime sempur. Lamun wah empat sehat, lime sempurne jaq, enem besuh no jari. Nggih, paham, Ibu? Lalu pelungguh tiang dengan adab diperhatikan. Demen yaq medaran, napi saya menem pelungguh tiang. Nendeq lupaq bismillahirrahmanirrahim. Ibu, yaq kajam sekeq doe niki jari mentere. Nggih, harus mapal ni, nggih. Lamun ndeq apal, penganjeng ndeq kabe moleq. Maju jok atas, nggih. Nggih, harus no kontek niki. Ie jari penawar. Aden pelungguh tiang, setiap miaq daran air minum, setiap pelungguh miaq besuap, ampura atur nggih, besuap atur nggih. Kena niki. Waktu miaq medaran no, Ibu, kena nggih. Nendeq lupaq bacen sekali. Aden napi saq mun daran, napi saq mun suap, ie jari penawar, ie jari pil, ie jari oat ojok awak. Aden kembe, aden ndeq males ibadah. Demen tame makanan, ie sebab yaq semangat ibadah. Demen tame minuman, ie sebab yaq semangat lumbar, jari tenage yaq sembahyang, jari tenage yaq ibadah. Ndeqn sekadar jari ibadah. Jari, ndeqn sekadar yaq jari, mbe aran ibaduk. Nah, nggih, nah nike jari sede kena nggih, Bu. Jari pelungguh sami pertame, demen bace bismillah. Umpame kontek-kontek wasilah nggih bismillah entah. Atau bismillahirrahman. Mu ie ampuq bace nike adeqm sebut bae pasengan Nabi. Adeqm sebut bae aran anu kontek niki, nendeq ndeq bace tiap medaran. Pire kali medaran sejelo semalam? Telu kali. Pertame, nyampah. Kedue, begaling. Tengale. Keempat, ketelun, kemalem. Ndeqman hal lain-lain belosor-losor, araq mun daran. Nggih? Seduh mi, nggih. Nah, piran jaq pelungguh, ia mau pagi, ia mau siang, ia mau malem. Nggih, medaran kejelo, medaran kemalem. Nggih. Pelungguh niki nendeq lupaq bace ni, Bu, napi yaq basen pelungguh? Nawaitu syifa bi barakatil Mustafa. Enggak anu. Hahu, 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 ha. Oh. No kontek no ibu no. Mo nendeq due telu kali, araq sekali tok, mo oyang-ayangan. Nggih. Ampuq. Oh. Karing sekali. Bagus-bagus entar rekaman niki, nggih. Sai-sai pelungguh tiang menyebut pasengan Nabi di dalam makan dan minum, itu akan menjadi penawar, menjadi obat dalam tubuh tiang pelungguh. Napi basen pelungguh? Nawaitu syifa bi barokatil Mustafa. Coba beriuk-riuk. Tiang bejulu. Nawaitu syifa bi barokatil Mustafa. Coba ulang. Nawaitu syifa bi barokatil. Ha, mo iye ampun medarah. Napi kene nawaitu syifa? Ya Allah, berangen, beniat, bepekayunan, bekemeleq, berkeinginan tiang pelungguh. Ya Allah, jadikan makanan yang saya makan, minuman yang saya minum ini berkat napi, jadikan obat berkat kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barokatil Mustafa. Kambin Mustafa nike adalah nama dari nama-nama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, nunasan bapak, aran nu joqan taoqn dengan bapak anu nu. Nggih. Bapak. Bapak. Nunasan, bau naq teleng niki. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Aran nu joqan milit kerasan dengan, nggih. Anu joqan ibarat dengan saling ngempuh ibu, saling kuih. Nggih, lamun joqan yang bepisin tan. Ndeq, lamun joqan jaq belian suare. Lamun neleq deket jaq cukup. Tunit, nggih. Lamun joqan jaq miling kerasan, onta tempuh dengan. Nggih. Ibu? Paham baruq? Pira miaq bacen setiap pelungguh sami medaran makan minum. Ya Allah, jadikanlah ini, jadikanlah napi saq muk daran, napi yang saya makan ini menjadi obat, menjadi penawar zohir batin. Insya Allah, makanan yang pelungguh makan, minuman yang pelungguh minum akan menjadi nur, akan menjadikan tetes-tetes cahaya pembersih jiwa tiang pelungguh. Ya, Ibu, bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu syifa bi barokatil Mustafa. Nah, mu iye ampun mulai. Nyendeq adeq nggih. Ibu, tiang ijazah pelungguh nggih. Tiang terimaq base. Tiang ijazah pelungguh due baruq. Mudah-mudahan jari ilmu saq berkah. Itu pertama, makanan jasad. Aden cukup, mun den sekedar napi aran niki bersin doang, laguq aden solah, mu aden halal. Nah, nggih, niki makanan niki. Ya, sengan kembe akan menjadi tenaga, akan menjadi balung. Lamun tetisi isi saq ndeq kenaq, lamun tetisi isi saq ndeq bagus, nendeq bengong bengaq, lamun dengan males ruku sujud, berat ulun sujud, berat ruku, berat nyaq lampaq ngaji, ndeq kasaq boiten. Buit panci, buit keraro, buit lueq-lueq, buit-buit dengah, nggih. Mun den kasaq anu, sami jamaah sin abot, sin males, nendeq bengong bengaq. Kadang-kadang eleq makanan minuman nike ye telang ahan, berak. Nden berkah. Nah, ini Bapak Ibu, naudzubillah min. Jadi tiang pelungguh sami berusaha maraq baruq niku. Nggih, makanan, minuman ha baruq terkontrol, terjaga. Itu pertama, ade pecukup sembesuh makanan jasad. Yang tujuannya baruq untuk ibadah. Maraq atur saq baruq, Bapak Ibu, silahkan pelungguh berusaha, silahkan pelungguh berikhtiar. Nggih, cari karunia Allah. Napi saq tem tao, yang jari pedagang, yang meken, yang meleq laut, yang meleq bendungan, embe juaq taoq. Nggih, silahkan berusaha tiang pelungguh. Laguq jari sangut iba. Nendeq sekali-kali pelungguh tiang, ya, sedaq ibadah gara-gara empe tesangu isin tian. Paham? Tiang ulang kari sekali, Ibu, aden jelas, nggih. Silahkan pelungguh berusaha pete irup dunia niki untuk bekal jari sangum, ya, iba. Nendeq jangke sedaq ibadah gara-gara pete isin tian. Paham? Ha, cocok. Cocok kan, Ibu? Bagus atau salah? Mau tepuk tangan lamun bagus. Are menu-menu masih kesekat. Alhamdulillah. Untuk nasihat diri dewek pribadi dan kita semua, Bapak Ibu, nggih, silahkan berusaha leq dunia niki. Laguq tujuannya adeqm tao beramal, adeq jarak jalan pesanguq bije jarim saq sekolah, karena entam saq pemondok bije jarim leq madrasah ibu adalah ye taoq sumber berkah. Bai baloq maraq leq madrasah, mangkin wah mulai tebukaq niki pendaftaran Pondok Pesantren Darul Quran wal Hadis, ye laiq serah bije jari pelungguh, adeqm tetep bilang jelo Ahad boyaq bedait, bilang pengajian sulum engaq-angaq ater-ater. Ibu, niki laiq kirim, pilih, pekilih bije jarim, adeqn jari dengan bener, adeqn jari dengan berakhlak, adeqn jari dengan sakembe, yaq nyambung pahalen pelungguh. Lamun tuah mati ibu, ngelek tedoe siq bije jari. Pelungguh bedoe, bije jari tao bedoe, adeqn tao kene, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani." Meno. Tiang pelungguh bedoe keluarge, bije jari bai baloq. Jangan hanya jari tabungan dunia, tapi jadikan putra-putri pelungguh aset akhirat, Ibu. Pemondok, pesekolah, bije jari meleq madurasah, lamun ndeq tao kene madrasah. Eleq madurasah uni, ndeq tao dengan kene madrasah tu bali araq bedoe. Ndeq tao kene madrasah. Mbe tan bai empapun wan lalu tatar juk madurasah uni. Kenaq wah dengan, madu nu barang maiq manis madu nu. Nggih, maiq atau ndeq maiq madu? Demen madu. No, kenen dengan madu ha. Madu lani nden, madu ha bebendang. Ni salaq-salaq mun paran madu begamis. Oh. Itu jaq beda itu, Ibu, nggih. Niki maksud baruq madu. Madu itu minuman yang luar biasa. Ye tesunahan, makan tame jari sunah dengan siq buke lamun araq. Madu lah. Laguq ibu ni jaq nden ragu kene madu maiq. Mun paran madu haq begamis, ndeq. Laguq madu saq tetenem. Nggih. No, ye tebacaan selawat, Ibu. Nggih. Madu lani lamun araq no, nggih. Ye tebacaan selawat. Mu ye sim pebasaq jelamer bai-bait bije-bije sekodeq, insyaallah cerdas. Nggih. Nah, laguq madu haq nike, ha, lebah-lebah nu, nggih. Paham? Itu. Jadi tiang pelungguh sami daweg ngiring. Nggih, jadikan putra-putri kita aset akhirat. Adeqn kembe kenen aset, ye jari tabungan untuk akhirat. Doen, Ibu. Doen, amalan, sedekahan untuk tiang pelungguh lamun tuah mati. Adeqn nendeq botes isiq tiang pelungguh. Maraq basen beliau baruq. Nggih, maraq basen beliau baruq. Tiang leq tiang ndeq mondok, kan ndeq pacu base. Meno tiang pelungguh menike masih ibu pelinggih leq wah mondok. Wah, ento madurasah pelinggih. Amun ndeq nuras, meno bai baloq ndeq wah leq madurasah. Ane alur papuq ndeq wah leq Madura. Laguq lamun bai baloq nyak silaq serahan juk madurasah. Nggih, terutame tiang pelungguh tebimbingan leq deriki, leq pondok pesantren. Nggih, jaoq rapet pade-pade manok ibu. Nggih. Ah, niki. Tiang pelungguh ngiring jul niki tepesekolah bije jari sudah mulai niki nggih pendaftaran, mu atung, mu serahan mondok, Ibu nggih. Nambe tama serahan mondok. Eleq Madura. Nggih. Namun pelungguh jaq ibu berembe-rembe entam yaq melet. Berembe-rembe tamat nangis daraq. Aneh, kembe Tuan Guru menam terimaq mondok, ndeqm tekanggoq. Ndeqm tekanggoq, Ibu. Hai yaq kanggoq mondok. Ndeqm tekanggoq, ndeqm teterimaq. Jari ngelamasan, ngelamasan doang. Laguq beduit bije jaq, syukur-syukur naraq majelis taklim, alhamdulillah. No, Ibu sengaq napi tetep peringet tiang pelungguh, kun aliman au muta'alliman au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan fatahlik. Pertama, pelungguh tiang diajarkan apa? Kun aliman, jari ke dengan alim. Jari dengan saq benasehat, jari dengan saq meretoq, jari dengan saq ngajahan, jari dengan saq beberenget, bebeng nasehat, pengajian, baik dengan cara, baik dengan ucapan, baik dengan napi, dengan hati, dengan nasehat, dengan dalil, dengan bebeng nasehat. Base Nabi, kun aliman, jari ke dengan alim. Lamun ndeq tao, au muta'alliman, adeqm bedoe bije jari saq berajah, saq sekolah, tepemondok, Ibu. Kan? Laguq lamun ndeq araq, ndeqm tao pelungguh, yaq sekolah, maraq atur saq baruq. Berembe-rembe tamaq melet, Ibu. Timaq yaq nangis aiq daraq jari penenteng pelungguh. Melet mondok, ndeqm tekangge. Tetun. Ndeqm teterimaq pelinggih. Kemben. Wah, edaq gigi. Mu ngelamasan ndeq maq tao yaq kesadangan pamaq ati. Mbin mamaq mue laeq. Sama mengkodeq-kodeq ndeq maq naraq pempes. Tetun. Mu nani jaq wan taq bepempes separuh. No. Nggih, Ibu paham? Oh, lamun menike jaq bije jari. Napi langan pelungguh? Au mustami'an. Lamun ndeq tao baruq jari dengan nuntut, jari dengan saq mondok di madrasah sekolah ngaji. Nggih, bertahun-tahun. Au mustami'an, jari dengan saq berendeng. No, maraq niki, alhamdulillah. Madrasah untuk putra-putri pelungguh, majelis taklim untuk pelungguh sami. No, Ibu, pasen kan? Alhamdulillah, karena ruh madrasah adalah majelis ilmu, majelis taklim. Kemben, sengaq majelis niki paket komplit, Ibu. Majelis zikir tu taoq, majelis solawat ye taoq, majelis tetap tunas ampun, mohon ampun kepada Allah, side pecukup makanan saq empat baruq, majelis taklim totiq boyaqan. Nggih? Itu. Paham, Ibu? Au mustami'an, jari dengan saq berendeng, jari dengan saq mustami. Napi kanan mustami? Bedengah. Modal kentok. Ibu, bedoem kentok. Mbe tao kentok? Pire kelueq? Syukur-syukur saq due, Ibu, nggih. Mu anu, mu pas, tonto koloq si neneq, kiri kanan, alhamdulillah. Mu ande naq julu muri tao leq kending mendah. Allahu Akbar, ndeq tao bayangan berembe ruen manusie badeq-badeq menaq kemalam jaq bakiq beraq uni tu. No, Ibu, alhamdulillah. Bersyukur tiang pelungguh. Nenten sekedar baruq alhamdulillah. Laguq gunean kentok niki endeng dengah pirengan ayat-ayat Allah, pirengan pengajian maraq mangkin, alhamdulillah. Ye basen, nggih, gurun dewek leq pengajian. Jake satang masih leq pondok pesantren. Nggih, tapi basen beliau, lamun haq lingsir-lingsir. Pelungguh termasuk lingsir atau bajang? Lingsir. Wat sadar diri, wat to. Ye basen beliau, lamun nike nyeken pengajian umum malam Jumat. Lamun bije-bije saq sanawiyah aliyah niki jaq, tugas nie menghafal. Hafal Quran, hafal hadis, ngaji, mutalaah, bace kitab. Lamun pelinggih sami saq otok-otok, oaq-oaq ni jaq base. Saq lingsir-lingsir jaq tinggal pertame berendeng bedengah, kedue lueq zikir, lueq solawat. Nah, Ibu. Nggih? Nah, lueq solawat, lueq tasbih. Pokok amal-amalan kontek-kontek niki omot pelueq. Mun mangkin tomat tesuruh ngapal. Wah, sudah doang. Wah, lueqan virus seni leq otak, kate. Wah, error. Iye, basen lagu Haile Kasidah nu kan? Belajar di waktu muda bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu tua bagai mengukir di atas air. Telang doang. Nah, ni entajah Paham ibu-ibu? Nggih, unin. Ndeqman pasang sandal, ape unin baruq? Unin. Maq Ina. Laguq napi mun boyaq ibu, timaq ndeq nyeleket, timaq ndeq paham, berkah ie tetep araq. Alhamdulillah. No, ibu, nggih, berkah ie tetep araq. Berkah ojok diri, berkah ngeleq ojok bai baloq leq bale keluarge, berkah ojok harte bende, berkah ojok umur, berkah ojok kesehatan, berkah ojok kesempatan, berkah irup dunie akhir. Nah, mun haq baruq doe niki berembe? No apam. Ah, baruq saq kene meno. Bibaro, bibaro, bibaro doang unin. Coba ulang malik. Adeq araq buaq amun jauq gading mantuk. Nawaitu syifa bi barokatil Mustafa. Mustafa. Nggih? Paham? Nah, nike, nggih. Nah, jari dengan saq napi, jari dengan haq berendeng dedengah pengaji, nendeq males, nendeq abot. Silaq lamun dateng jelo Ahad, lumbar. Nggih. Ibu, mate doang jari mentelahat. Nggih. Mudah-mudahan istiqomah. Nggih, seneng em hadir ngaji, Bu? Seneng em tiang nyampean? Berembe entan seneng? Oh, ndeq taon ati angen nek base, nggih. Ibu, haq kepiran baruq? Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an. Ketelu. Lamun ndeq tao haq baruq nike mustami'an, jari dengan saq dedengah, jari dengan saq berendeng pengaji. Lamun ndeq tao berendeng ibu, gare-gare ye uzur. Napi kenen uzur? Ye sungkan. Napi kenen sungkan? Asaq-asaq akit-ikit. Ndeqn tao lumbar ngaji kaye, ye ndeqn sehat. Lamun basen batur ndeqn tao kene uzur, napi unin? Ye usur unin. Ye uzur. Ndak bisa dia lumbar, ndeqn tao. Au muhibban, jari dengan saq cemoh, jari dengan saq seneng, jari dengan saq demen, cinte ojok haq baruq-baruq nike. Ibu? Nggih? Paham niki? Mbe len seneng, demen ojok dengan alim. Demen ape ndeq? Cinte mele tuan guru. Alhamdulillah. Kedue, adeqm seneng leq bije jari bai baloqm saq sekolah eleq madrasah saq mondok baruq. Nggih. Ketelun, adeqm demen pelungguhm eleq dengan saq iniq bedelok lalo, iniq bedelok lampaq. Napi basen pengelingsir laeq, mun ku milu sugulan sampi, mun ke bango rajang eat, mun ku milu lalo ngaji, jari sangut leq akhirat. No, Ibu. Sai tie pelentong paoq, mun penggale penganjeng diriq. Sai tie ndeq nenaoq, ndeq nuah ngaji, nerake juan diriq. Oh. No, lamun ndeq mele ngaji, males abot, semakem pian diriq nerake tebalik. Ibu, ye basen pengelingsir, kelas-kelas ulama yang luar biasa benasehat dengan kalimat-kalimat saq maraq baruq siq Sasak niki. Mengenaq ojok jamaah, araq laeq dengan ndeqman tao putih laloq base Arab, dengan ibu masih zaman embeh neteq. Moye sinte perenget jamaah adin rajin. Napi basen haq baruq no tiang ulang, mun ku milu sugulan sampi, mun ke bango rajang eat, mun ku milu lalo ngaji, jari sangut leq akhirat. No. Nggih? No, Ibu, napi haq baruq mun dengan ndeq ngaji? Ye, nyanyi-nyanyian neno nggih, sim ngidung-ngidung. Mun penggale penganjeng diriq, napi lain baruq? Hah? Ibu? Lupaq tiang jari. Ha? Mun kebar api, mun penggale penganjang diri. Terus? Pelentong, Pak. Sai tie ndeq nenaoq, mun nerake juan, semake empiten. Allah, no ibu nggih. Jari napi? Yang keselanjutnya, au muhibban adalah jari dengan saq seneng, jari dengan saq kelebet, wala takun khamisan fatalik. Nendeq bae jari nomor 5, termasuk dengan rugi, termasuk dengan lacur. Jari dengan alim ndeq, jari dengan nuntut ilmu ndeq, jari dengan saq demen ngendeng ndeq, jari dengan saq bekangen ndeq, ndeq naraq entan demen, enggaqan poroqn bau ade ndeq bekemiq doang. Unin celemiq run biwih. Ibu? Enggaqan poroq, jari bau ade, ie entan teperenget, ade selamet kena geni. Nendeq jari dengan nomor 5, nomor 5 ndeq naraq entan kulu, la ta'kulu wa la ta'malu, ndeqn kulu ndaraq lile malu. Nggih. Pelungguh tiang sadar-sadarlah. Kelueq waruan kehidupan dunia niki masih tam enggaq anet poroq bemales-malesan. Cukup walaeq ane tot abot, tot males. Nani jawah aneh ruan karin tetep retus si malaikat maut. Ya Allah, jangan kapan-kapan lalu ngaji. Nendeq tunggu-tunggu kapan-kapan miaq sogol, tesenjulu si kain kapan tekelah. Mau piran tak ini sami jamaah? Mau mangkin wah rapat, wah molah, tuan guru bilang tuan guru dari timur, barat, selatan, utara. Lamun pelungguh miaq lumbar pite tuan guru, ndeqm tao bedait ibu. Ndeqm tao, kemben para tuan guru kita yang ada di NTB ini semuanya jarum super. Napi kena jarum super? Jarang di rumah, suka pergi. Pergi berdakwah. Tiang am jok balen ndeq tao, ya temen am ibu jam 12, jam 1 tekoleq. Mun ndeq araq majelis ilmu, majelisnya ulama, pelungguh tiang niki tot bedait silaturahim sekali semi. Alhamdulillah. Ya Allah, beleq-beleq syukur, Ibu. Mau berembe entam ya berterima kasih ojok pengurus, ojok abahanda tuan guru, ojok yayasan. Ada hadir ramean, istiqomah, tetep ete. Nggih, bilang jelo a, enggak jari libur, kiamat doang. Nggih. Lamun kiamat jelas sing hayang ngaji nu kiamat dengan. Lamun masih pembadek-pembadek baru nu jaq nende takut-takut. Gempa bumi 8,5. Uni nanu. Moy leq nani, leq ndi bani tendok leq bale. Allah, aneh-aneh mbe tiang pelungguh semasin laweq majelis taklim, majelis zikir, majelis yang komplit ini adalah pansak dunia, Bapak Ibu. Insya Allah, ndeq naq ngenggur-ngenggur bumi alam ni. Lamun tetep pelungguh melinggih leq majelis Darul Quran wal Hadis. Bilang jelo a. Ya Allah. Paham, Ibu? Muq nendeq jari dengan nomor 5. Anu kelinggitan, ngoneq-ngoneq tiang. Jari dengan alim ndeq, jari dengan lampaq ngaji ndeq, jari dengan bekangen, enggan purun jari bewade, wade ade kanyan. Saq mun wade tuan guru, saq mun iur tuan guru. Mun ie kekulu lalo nete. Ega ina. Ibu. Pelungguh tiang tebeng pilihan. Paling molah adalah berendang. Ndeq maq jauq buku, ndeq maq jauq tulisan, ndeq maq nyatet, ndeq maq tesuruh ngapal. Dalam Tanbihul Ghafilin, kitab yang dipegang oleh Al-Mukarramul Ustaz Hasanuddin. Itu di sana ada bahasa Abu Lais As-Samarkandi, Al-Faqih. Ndeq maq lalo nyatet-nyatet. Timaq ndeq apal sekecot-kecot. Yam tebeng keramat irup leq dunie ni. Yam tebeng istimewe irup leq dunie. Laguq napi syarat? Ngaji iji. Kurang keras, ngaji iji. Iye, demen dengah beleq-beleq ni nyoeng-nyoeng ni. Nggih, nyereng-nyereng aran nu bini pelungguh, nyereng-nyereng bae. Ngaser entan jawab apakah? Ngaji base. Ibu. Allahu Akbar, nggih. Ibu paham, Ibu? Jadi tiang pelungguh ini makanan. Makanan jasad kita tercukupi di sini. Nggih, taoq jagaq, taoq kok. Terus napi? Makanan ruh tiang pelungguh, makanan nyawe, sembesu nyawen pelungguh. Niki ye ampun araq aran siraman rohani, makanan ruh, siraman roha, tesiram siq para tuan guru, alhamdulillah. Bersih jiwa tiang pelungguh. Solaq jiwa tiang pelungguh. Maraq meniki, Bu. Nggih. Contoh nih, wah jam pire jaq niki? Leman. Ibu. Ibu. Contoh Ibu nih. Araq dengan niki, Bapak Ibu, bertanya kepada gurunya. Dengan niki beketuan jok guru. Mun ketuan, Ibu, dengan saq mun ketuanan nike adalah araq jamaah ie toaq. Ibu, ie lingsir jamaah niki. Muq ndeqn araq mun dengah sekecot-kecot. Ie sepi pendengah ndaraq. Layar sentuh. Mun ndeq tegoret, ndeq ngengah. Ie gedok kem side, ndeq, uni. Laguq ndeqn bedengah. Muq niki, Bu, mben toaq, muq bongkok. Nggih, muq ampure haq bongkok-bongkok. Mohon maaf, ni jaga cerita manuk ni, nggih. Kasih maaf, nggih. Mun ndeqn araq mun dengah. Laguq kerajinan ngaji tutuq balung. Kemalam ta pengajian tuan guru paling julu elen toko. Kelemaq pengajian tuan guru paling julu elen nongaq. Galing-galing pengajian tuan guru milu nongaq. Asar-asar milu, kemalam milu. Oh. Oh, bare juluq niki, nggih. Aran jaq sponsor, ha niki jaq bare muriah, nggih. Nggih, nah. Niki Bapak Ibu, luar biasa. Jangken santri niki beketuan. Ie ngusul ojok guru. Nunasan tuan guru. Araq pelungguh bedoe jamaah. Sambe mbe taun pengajian, ndeqn wah ndeq milu. Laguq ndeqn araq mun dengah sekediq-kediq. Angin noh, uni masih ndeq dengahan. Ndeqn bau dengahan, ie buntu sekali pendengahan. Aran dengan gedok ku aran, ndeqn araq mun dengah sama, laguq, ya Allah, si rajin ni, Bu. Rajin tutuq balung. Meni doang tan nongaq, iliq tuan guru. Ye ampun, lamun demen lalo ngaji, mo tedenden siq batur leq muri, mo te leq samping kiri kanan leq murin. Lamun araq dengan keleleq-leleq, ye unin matah goret, tekenoh laun adeq haq milu keleleq endi uni. Lamun ayaq ye ngang, ngomok goyek, sekayek cau, ye uni. Wah, coaq dengah. Unin batuk-batuk ni. Mu ye tosul, Bapak. Ditanya itu. Murid ini beketuan jok sen. Kire-kire napi mauq? Ye unin mun ketuan. Padahal ndeqn araq mun, muq bilang jelo malem lime kali, lime waktu nike taoq zohor, asar, magrib, isya, subuh, ye ngaji doang. Napi jawaban Syekh niki? Samperan ulama guru niki tebeng ni, Bu. Ndeq tejawab langsung. Tebeng timbaq. Wika ramaran timbaq. Tebeng timbaq dait ember. Wika ember. Embe aran ember? Nggih, timbaq, timbaq niki siq dengan lalo bait. Muq laguq ndeqn timbaq anu, ndeqn timbaq hamara siq dengan nimbaq. Saq jari timbaq nike peraras laguq anu kotor. Ini nama aiq kire-kire? Embe aran peraras? Para pengosak. Maraq anu nike, wah, maraq, itu. Nggih, maraq siq dengan anu takaq lekoq buaqan nike. Nggih. Muq ie tebeng ni, Bu, laguq ie kotor, ie remong, ie garut, wah belumut. Peraras, peraras ni, pengoras niki, peraras ini. Bingung murid niki, santri niki ndaq bertanya beliau. Santri niki ndeqn beketuan, embe haq tebeng siq guru, sami'na wa ata'na. Lamun pelungguh tiang kan ndeq, sami'na wa pikir-pikirna unit. Nggih. Nggih, ndeq langsung ata'na, ape pikir-pikirna unit ite. Dengah basen tuan guru, nggih, sami'na nggih, wa ata'na. Ndoq juluq wa pikir-pikirna uni. Lamun niki jaq sami'na wa ata'na. Dia dengar, dia taat. Mun demak peraras niki, mun demak ember, maraq ukuran niki taon ember tekuluq, nggih. Muq taon lengkoq nike, eleq taon parkir Honda nike. Ie taon lengkoq sumur. Napi base mele tis koto? Sumur. Sumur. Sumur nike eleq taoq parkir Honda. Ember saq sinaq takaq aiq ada eleq niki. Niki len mulai setar. Aneh, lalu nimbaq tu, pire mbe hantam mauq. Muq peraras ibu. Demen dateng lengkoq niki pelai maraq dengan sai. Entan leq tu latih niki. Antara Bukit Safa Marwah lah kire-kire. Antara ember dengan lengkoq, antara ember dengan sumur, antara sumur dait ember. Lalu orang niki santri tadi tu lari, Bapak Ibu, pelai. Lalu nimbaq eleq dalem lengkoq nike penoq ruen aiq, mancen taek, netek bih. Pelai. Lalu atung aiq, pire laloq yaq nyeleket eleq peraras, Bapak Ibu. Mun pertak, pertak, pertak. Pokok saq araq aiq tame jok dalem ember. Malik lalu beletu belatih jangken yaq ngebang Zohor. Demen wayen yaq tame waktu Zohor benggos-enggos rue. Mo tesermin siq kiai, tesermin siq guru. Lalu kiai guru niki mun terus empuh, ane stop wah, lelah laloq rue base. Nggih, Pak Tuan Guru. Beremben? Unin tekene. Lelah am. Nggih, uni. Ah, nah itu yang lain. Tempuh. Araq mauq maiq? Nggih, sekedar-kedaran saq bau nyeleket-leket basaq anuq niki ember. Nah, ni jawaban saq pertanyaan moneq. Baruq kenyeke saq beng peraras. Berembe rue? Ie kotor, ie garut, ie penoq siq lumut, penoq siq raok peraras niki. Mun nani berembe rue? Ndeq mate. Ibu? Ibu? Masih mirup? Alhamdulillah. Demen wah maraq baruq ibu. Tekene siq kiai niki. Berembe ruen peraras saq baruq mum kadu? Ie kotor, ie remong, ie garut, ie penoq siq lumut. Mun nani berembe ruen setelam saq leq tu latih? Ternyata peraras nike bersih, ndeqn bine maraq ruen peraras baru. Itulah jawaban saya saq mum ketuan baruq. Paham kenen, Ibu? Timaq ndin araq mun dengah, timaq ndaraq mauq, laguq tetep hadir loq ngoneq-ngoneq dengan niki bersih. Kemben? Karena majelis ilmu ini, majelis zikir tiang pelungguh, majelis solawat niki, majelis istighfar, majelis tot ngiring, pecukup makanan rohani kita, ibarat dengan mandi, Ibu, ibarat dengan mensiram, ibarat dengan mandi beleq. Wikan maran dengan mandi beleq. Wah, mandi beleq. Pire kali ente mandi beleq semalam? Due kali, telu kali. Oh, berarti anu ngagi-ngagi diri, Bapak. Majelis ilmu ini ibarat pelungguh tiang mandi beleq. Nyeket besebrok, nyeket persiq di, sekalipun maraq baruq yang ditanyakan santri itu, "Tuan Guru, anu ndeq naraq mun dengah murid tem sekeq niki, anu gedok. Muq napi mauq kire-kire?" Tebeng jawaban isiq peraras saq kotor dait ember dait lengkoq atau sumur. Tesuruq nimbaq eleq sumur, eleq lengkoq, baruq nike eleq api ember, ndeq naraq aiq, tetapi peraras saq mun kadu bersih, ndeqn bine maraq peraras baru. Artinya apa? Dengan saq tokol leq majelis ilmu terpelihara dari noda dan dosa, diampuni dosanya oleh Allah, dibersihkan selama saq ngiring tokol leq majelis ilmu. Alhamdulillah. Paham, Ibu? Genem-genem. Nggih. Jari, yang kedua, makanan ruh tiang pelungguh tercukupi di majelis niki. Yen tat ngiring berun makanan nyawa niki-niki. Segala sesuatu kebaikan amal soleh yang kita kerjakan adalah ye langa sembesuh anya-anya awe-awe. Paham? Jasad solah, nyawe mantaren saq masin tesinggaq, semasen saq masin tesodoq eleq manfaatan solah-solah ibu. Nggih, pelampaq kadun, lampaq ngaji. Dua, makanan yang ketiga, makanan lisan, makanan ladeng, makanan sungap. Napi base lisan eleq niki? Elaq. Elaq nggih. Mohon maaf, jari niki elaq nggih, elaq tiang, ladeng pelungguh, lamun alus nu nggih, lisan pelungguh. Nggih, ladeng, sungap, biwih. Nggih, biwih niki. Makanan lisan adalah napi? Pelungguh sami, kalimat thayyibah al-baqiyatus shalihah. Kalimat yang baik, ucapan yang baik, al-baqiyatus shalihah adalah ucapan wirid zikir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar adalah ye jari makanan lisan sejelo-jelo, Ibu. Maraq baruq, demen yaq isiq tian untuk jasad, makanan lisan napi? Bace bismil, bace doe, nawaitus syifa bi barokatil. Ye ampun besu. Demem sogol leleq mana peran sogol leq bale, makanan lisan pelungguh, bismillah tawakkaltu alallah. Demem taek kendaraan, bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi lagafurur rahim. Demen araq pelih, demen araq ucapan saq salaq, ucapan saq ndeq solah, tepersiq siq makanan lisan, ucap astagfirullahal azim. Nggih. Nah, Ibu, saya beruk-ruk. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Sekali lagi. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Tercukupi, terpenuhi, berembentan adeq tao isiq lisan tiang pelungguh dengan kalimat-kalimat saq, kalimat-kalimat yang bagus, kalimat-kalimat yang baik, zikir, selawat, tasbih, tahmid, takbir, bahkan lantunan-lantunan huruf-huruf daripada Al-Qur'an. Niki. Pire baruq? Telu. Lalu yang terakhir adalah makanan ate tiang pelungguh, melatih ma fi qalbi ghairallah. Melatih ate niki, adeq ndeq naraq lain leq aten tiang pelungguh, Allah. Latih ate tiang pelungguh. Lisan yang berzikir jahar, hati ini kita latih sir, merenung, masukkan ke dalam sanubari kita ucapan maraq ndeqn bine, maraq ngentek jarum jam, tak, tak, adeqn menike entan leq ate, merenung Allah, Allah, Allah. Nggih. Makanan nike makanan hati terpelihara, terjaga eleq segale ruen kekotoran-kekotoran ate tiang pelungguh sami lewat kesempatan niki, Bapak Ibu, ye langat ngiring persiq zohir batin tiang pelungguh nike ampuk matur baruq, majelis ilmu niki adalah majelis paket komplit. Nggih, napi-napi yaq boyaq eleq haq empat baruq, yaq boyaq eleq sekeq taoq adalah majelis ilmu. Nggih, ie toq oat, ie toq penawar, ie obat. Orang lain ada yang berkata, "Tiang, Bapak Tuan Guru, saya irup tidak tenang, lalo ngelening, lalo piaq tende, taek gunung, saya ke pante, saya ke tempat-tempat yang indah. Namun tidak saya temukan kedamaian di tempat-tempat itu. Saya menemukan kedamaian bersama ibu-ibu, bersama jamaah saq lingsir-lingsir berada di majelis ilmu. Ye tok boyaqan saq aran tenang irup niki. Ye unin sopoq ibu. Dia curhat ke tiang. Bih lain Bapak Tuan Guru. Tempat mana yang indah, tempat mana yang menjadi sorga dunia unin batur, surga dunia unin manusia. Ternyata saya tidak temukan kedamaian di tempat-tempat itu. Saya temukan kedamaian di majelis berapah isiq terpal, beratap isiq kelangsah. Tu tok mauq nikmat. Saya nginep di hotel bintang lima, mayarnya mahal. Tendoq leq spring bed jage araqan. Berlapiskan napi aran nike, karpet solah, permadani, tempat yang solah, lampu kelap-kelip. Namun saya tidak temukan kedamaian di tempat itu. Ternyata saya temukan kedamaian eleq bawaq lulun kayu majelis taklim ndeqman bedoe atep. Eleq bawaq terpal majelis taklim ndeqman bedoe keramik. Aruan tani ibu ni keramik kene ni. Insya Allah, insya Allah. Nyokolan tan dengar. Saya duduk di granit. Uni. Taoq solah. Marmer tok tokol. Saya tidak pernah menemukan kedamaian dan ketenangan. Tapi di saat saya betokol di tipah robek, eleq majelis taklim, aran jangke-jangke lebur dengan tipah siq panas-panas buit dan jamaah. Allahu Akbar, Ibu. Ternyata saya temukan kedamaian itu. Ya Allah, ya ampun, lamun araq dengan beruni, Ibu. Memang siq jahilen dengan niki. Lamun araq kene ape yang mauq tokol jangke sejam 2 jam metu, yang lelah-lelah nongaq ngangos-ngangos unin batur, saq ndeq demen leq majelis ilmu laguq mudah-mudahan tican hidayah Allah Taala. Karena mereka belum menemukan kenikmatan. Karena mereka belum menemukan kedamaian. Lamun wah tican nikmat, tican solah, insah yang demen, bahkan bilang jelo, jelo Ahad doang ya aran adin tetep liti juk niki. Tetu ni, Bu? Laguq kembe araq maraq baruq unin, sehingga dia belum merasakan kenikmatan itu. Nggih, nike Bapak Ibu. Dia jujur sama tiang. 30 tahunan tiang mengembara ngeliling timuq barat laut daye. Saya bertemu dengan orang ini, orang itu. Saya cari tempat-tempat, adeq saq ini tenang jiwa raga, adeq ini tenang. Muk hambur-hamburan sejelo sampai sekian puluh juta muk keteh-keteh uni. Tapi saya tidak menemukan kedamaian dan ketenangan. Saya temukan nyelepeq tokol zikir pelungguh sami di majelis-majelis ilmu maraq entan mangkin niki. Alhamdulillah. Itu Bapak Ibu. Ketenangan ada tiang pelungguh mendapatkan. Ketenangan jiwa kita. Kita mengingat Allah. Entah saya ingat Allah itu adalah ketenangan. Ala bidzikrillahi tatmainnul. Hanya dengan mengingat Allah. Mbe taoq tiang ingat Allah, jauq diriq tiang pelungguh ojok taoq-taoq dengan saq ingat jok Allah Taala adalah ini. Ala bidzikrillahi tatmainnul. Hanya dengan mengingat Allah lah jiwa kita akan tentram, jiwa kita akan damai, jiwa tiang pelungguh tenang. Lamun ndeq tao pelungguh ya inget, jauq diriq pelungguh, bedait dengan-dengan saq inget, insya Allah kita berada di majelis saq ndeq lupaq, ndeq lale adalah majelis-majelis, ye kelebihan saq berjamaah, Ibu. Segale-gale tican kemudah, bangun masjid berjamaah muraq, bangun majelis taklim berjamaah maraq ketinggang, kebeleq, kegaluh niki muraq. Insya Allah, lueq kancet lembah, lueq kancet napi? Lueq kancet bangun. Ye siq dewek. Berat sama di lembah, mesang sama di benteng. Ah, nggih. Berat sama di lembah. Ah, mut lembahan siq selapuq niki ampun tao maraq meniki. Masjid telembah isiq mukim. Ya ampun matur baruq. Berat sama di lembah, mesang sama di benteng. Ni kene. Nah, niki Ibu, alhamdulillah. Nah, niki engkah julung nggih wah jam 12, Ibu. Nggih, kurang 8 menit jam tiang. Nggih,